kabar situ zaman hari jotom phungkaham hanya hai ketal video malah juga tini kai cinaro phunga wati wai chungo wati wamani kun jaga da kutu mana maya nogarok ship tangka maji norok nogarok shipani tini ang kun jaga kutu maya kai nokni video no phunuk sinai yang norok no nai chong li tabung nogar ship madi video nokak sobi chong ha wati wana bangai kabar sipi chong ha nokak porok wasum ka kabar situ zaman hari manglah kabar juga tini kam kun sabam sekutulia nogo mamang tongka kamingkai wati rok mamang wai chungka tini sapung yang kutul malia nong bakul tulung malia nogo mamang tongsiwang tini phunga je pesawi rok boi maiti jawi phumani sajing je pesawo rokoi mang tongkata tini jaga thanungni kringkai wati wajong mobile ya rok mungkin mang tongkata han video no rok sajak tongmo bangai paikla hamai marok jenai tongai han video no share khairi subscribe khaidi jenai tongai tai share bo khaidi tamni kan subscribe comment tongha nung support nang tongham share khairi pijan video no sajak tongkai han video no like share comment tai subscribe khaidi paikla hamai marok han video no nai tongmo bangai tini kan nung bangai chikonsa video tu hime bangai han video no to hom to norok sajak lakhani khaphayo tamin kai tini ang kuno phone mane no tapno han video no nai tongmo bangai paikla hamai marok hamsung sinai tini video tasha khana jaga nokna ang thango ajang nong tang phnogo tini kan kun jaga thangmalia ba phongmalia tamin kai wati wajong tago wati wajong khorai kharai wajong hamsung sinai tini video hambai jatona bye.